Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Игорь Уткин ачиз кырӟа, мукетъёссэ но дышетэ. Кияз гитара, сюлмаз яратон. Игорь кырӟанъёс но гожъя. Нош мар герӟа «Италмас» ансамбльысь артистэз сяськаосын? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Лумысь потэм кыл толэз шунтоз, нош сюлмысь потэм кырӟан лул сюлэмез буйгатоз. Милям программаын героез кырӟа, эктэ, пӧртэм крезьгуро инструментъёсын шудэ. Кырӟанъёс но гожъя. Сокем усто пияш. Тодматском соин. Мынам киям ӵӧж юнме ӧвӧл, малы ке шуоно солэн нимдулыз Уткин Игорь, «Италмас» ансамбльысь артист. Нош кыӵе со чебер, йӧно, мусо, чик но ӵӧж кадь ӧвӧл. Игорь милемыз возьма ини. Лёли. Чуть-чуть прикрыто, Юля, ладно? Чтобы у вас одинаковый звук был, унисон. Лёли, лёли, лё. Давайте ещё раз попробуем. И... Хорошо. Игорь Уткин кырӟанъя но эктонъя «Италмас» кун ансамбльысь артист. Вордӥськиз но будӥз Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Воткакарысь крезьгуръя но педагогикая колледжез йылпумъяз. 28 арес, кышнояськымтэ. Лемлет малпанэз быдэс дуннеез котыртын. Ой, сюрес, тон кузь сюрес, кытчы нош тон бызиськод, бызиськод но дыртӥськод, нокинэ уд адӟиськы. Ӟечбуресь! Муесь. Айда пырелэ. Кызьы та нылашлэн нимыз, сокем чебер кырӟа? Юля нимыз, о. Ӟечбур, Игорь. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Туж умой, тӥляд, мон адӟисько, татын мынэ занятиосты. Мар-о тӥ татын кырӟаськоды, эктӥськоды, шудӥськоды? Мы татын занимаемся вокалом. Ансамбльын кырӟам но эктэм сяна, Игорь сюлмысь дышетэ мылкыд карисьёсты чебер кырӟаны. Кык ар талэсь азьло «Стимул» нимо студизэ усьтӥз. Сю пӧртэм сюрес асьмеды возьма на, сю пӧртэм эсэс усьтӥтозь ай кемась. «Италмас» ансамбльын Игорь витетӥ арзэ ужа. Улонзэ крезьгурен герӟаз шуыса уг жаля. «Италмас» сяськаез кадь, «Италмас» ансамбльзэ но яратэ. Кельшиз мыным, что «Италмас» бадӟым ансамбль отын, оркестр но, хор но вань отын, и балет но вань, ну, туж кызьы али, так скажем, интересно. Кыӵе крезьгуро инструментъёсын одӥг кыл шедьтӥськод? Ну, гитара мыным больше всего кельше. Ну, артистлэн ужез ведь со семья кылдытыны секыт артистлы. Вот та ласянь мар шуысалыд, тани? Ну, не знаю. Ну, артистъёс... Ну, наверное, может быть, секыт в плане того, что соослы, допустим, огзы шуг валаны, если со мукет отрасльын уже. Ну, да, тон утчаськод артист нылашез. Мон не обязательно утчасько артист нылашез, ну, просто мон, мынам сыӵе понятие вань. Но кызьы мон вообще не против, как бы, если со бухгалтер там ини ке, не обязательно мон зациклен, что кызьы али со мед одно ик ужалоз творческий, кызьы али музыкаен что-то связано. Котькыӵе адямиез дышетыны луэ чебер кырӟаны? Ну, котькудзэ но, нош туж зависит, кыӵе солэн кызьы али природный данныйёс. Если, допустим, солэн вообще не попадает в ноты, туж кема дауртоно. Ну, кылсярысь, мон. То есть монэ луэ дышетыны, мон, ну, тодӥсько, мон, наверное, не попадаю в ноты. Ну-ка, давайте проверим. Тани сю пӧртэм сюрес. Ну, тани попадаете в ноты же, нормально. Куддыръя озьы луэ, ну, тани тембрез туж чебер, на самом деле. И куараез но солэн сыӵе, умой, ну, от природы. Но слухез ӧвӧл, допустим, не попадает. Или, допустим, слухез умой, но в ноты попадает умой. Ведь всё равно зависит от природной данной. Допустим, Муслим Магомаевлэн малы сыӵе умой куараез вал, потому что от природы солэн куараез чебер, а не от того, что со дышетскиз. Мон просто сто пудов уверен. Песня плывёт, сердце поёт, Сейчас настроюсь, просто там, ну, в другой тональности. Я мар тыныд, мынам яратонэм, сӥзьыл шунды сямен. Сейчас, сейчас. Вспомню, мон сое туж кема. Я мар тыныд, мынам яратонэм, сӥзьыл шунды сямен. Сое уд дугдыты, солы уд косы, шуо со, кытын ке витё монэ. Нош али ми выжиськом сэрегамы «Юанъёс-валэктонъёс», кытын Игорь кулэ 30 секунд куспын 10 юанъёслы валэктон сётыны. Тон вуттӥд ке валэктон сётыса, озьыен, мон малпандэ быдэсто тынэсьтыд. А ӧд ке, тон кулэ луод, тани рок-музыкантъёс шудо но, шуом, балалайказэс, гитаразэс тазьы пилё ук сцена вылын. Озьы ик кыӵе ке но инструментэз пилыны кулэ луод. Серекъясько, серекъясько. Тон кулэ луод, тон тани ансамбльын ужаськод бере, ой, «Италмас», шуом, фольклор, сыӵе кырӟанъёс. Тон кулэ луод кыӵе ке но удмурт кырӟандэ рок амалэн быдэстыны. Ум но кутӥськы барабан кутыса, яке гитара кутыса. Ӧд ке вутты. А нош вуттӥд ке, мар мон карыны кулэ? Кырӟан можешь, а? Кырӟаны? Кыӵе ке но кырӟан. Мынэсьтым кырӟанме. Тынэсьтыд? Ярам. Ну, мон, конечно, тынэсьтыд кырӟанъёстэ уг тодӥськы ваньзэ. Ну вот, кудзэ кырӟад вал, созэ тодӥсько одӥгзэ, так что учком. Озьыен, тон дась-а? Дыр кошкиз. Тодмо кырӟась Надежда Уткина кызьы тыныд чыжы-выжы луэ? Некызьы. Мар со кырӟан тон понна? Со мынам искусство. Кышно удмуртсэ утчаськод яке удмурт луэмзэ уд чакла? Уг, чакласько. Кӧня метр тынад ӝуждалаед? Метр 84. Уткин фамилиедэ Чешкинлы воштысалыд-а? Ӧй. «Италмас» ансамбльысь выжысалыд-а «Айкай» театре, но малы? Ӧй. Малы? Кельше аслам ик «Италмасы». Яратоно сиёнэд? Колбаса. Мар со тон понна шуд? Дора Бертовна, кызьы али? С удовольствием, и на работу ходить тоже с удовольствием. Кинэ туж юн яратӥськод? Улонэз. Азьланьты визьмо веранэз: чибинь пичи ке но, ошез. Мар каре? Чибинь пичи ке но, ошез. Ошез. Не знаю, мар каре. Сие. Сие. Игорь, тон туж кема малпаськиськод. Ну, мон тодӥсько сое. Тодӥськод? Ага. Озьыен, мон тыныд туннэ уг кырӟа. А кырӟалод тон мыным. 1 минут но 5 секунд, сыӵе кема малпаськид. Раз уж мон келяй Вероникалы, то солэсь малпанзэ мон быдэсто, и аслэсьтым кырӟало кырӟанме рок стилен. Шырпуэз сямен тонэ ишкалто вал сюлэмысь. Мон ортчем дырын гинэ малпасько вал тон сярысь. Шуисько вал яратӥ, шуисько вал вунэтӥ, нош туннэ, туннэ, туннэ выльысь пумит ай тонэ. Шуисько вал яратӥ, шуисько вал вунэтӥ, нош туннэ, туннэ, туннэ выльысь пумит ай тонэ. Игорь, нош тонэ али витем мукет эскерон, со понна милям вань таӵе дуннет. Просто ӝужыттон. Вот эти качества. Кызьы малпаськод, кытчы ми тонэ нуиськомы? Малпасько, наверное, оло нош чорыг кутыны, не знаю, йӧ вылын. Оло нош, может быть, кызьы али. Чорыганы яратӥськод? Чорыганы азьло яратӥсько вал, но али уг ни чорыгаськы, а та куке улэп вал, али ми чорыгасько вал, чем летнее время. Может быть, охота. Ӵӧжъёсты уйылыны. Может быть, ӵӧжъёсты ыбылыны, тодӥсько ма. А так, ыбылэмед вань-а мар-а ӵӧжъёсты но? Ӧвӧл. Ӧвӧл. Ну, всё, ми вуимы, Игорь. Мар-о шӧдӥськод кадь? Кыӵе татын зын, может быть? Воксё уг валаськы мар ке но огшоры. Ну, кытын ке но за городом, кытын ке но малпасько дыр. За городом кытын ке но. Кема мынӥм? Кема мынӥм но, мар ке но сыӵе ощущение, та нюлэс кадь потэ. Нюлэс? Кругом мар ке но, не знаю, валасько, кыӵе ке но здание, да. Нош мар тонэ витe, али ик тодод. Дась-а, синдэ усьтӥськом? Дась. Дась. Так. Ту-ду-дум. Кытын но ми? Сяськаос кытын сыло? Сяськаос. Озьыен, тон мар карыны кулэ туннэ? Сяськаос. Басьтыны. Басьтыны. Туннэ тон тодматскод флористлэн уженыз. Флористлэн ужез зэм но капчи ӧвӧл. Сяська кертэтъёсты быдэстыны кулэ та удысэз валан. Кыӵе буёлъёс ог-огзылы тупало, кызьы сяськаосты кутоно, утялтоно, ваньзэ сое тодыны кулэ флорист. Киямы куинь роза, тужгес но капчи сяська кертэтъет пӧрмытом. Елена мастер-класс возьматэ, соосты шонер биняно. Для сложного букета нужно тоже, во-первых, подобрать цветовую гамму цветов, чтобы это сочеталось, был либо яркий, либо нежный. Мак сяська кадь чебер Игорьмы но тырше сяськаосын огкыл шедьтыны. Табере Удьяди гуртаз бертыса, возь вылын будӥсь сяськаослэсь но быгатоз яркыт кертэтъет думыны. Нош табере Еленалэн юрттэмезтэк Игорь ачиз кылдытоз паймымон сяська тугоко. Бырйыны кельшымон сяська капчи ӧвӧл. Игорь, та тыныд нылъёсты быръёны ӧвӧл уго. Мыным та сяська кельшиз. Да? Вот. Сочетается, не сочетается, мон даже уг тодӥськы. Просто ну, как. Вот как вы считаете, вот из этого можно сделать букет? Да, можно. Игорьлэн кияз лемлет гербер, тӧдьы роза но ӵуж хризантема. Мар пӧрмоз, учком. Тоже легко. Всё это получится. Ну и всё. Получился у нас Отлично. Шикарный букетик. Шикарный? Для меня. Да? Я же сам сделал. Да, на самом деле интересно. Это сочетание. Вот, например, я бы вот так не сочетала. Я не знаю, вы бы как? Как вы оцените, как вот флорист, букет Игоря? Я думаю, что, в принципе, неплохо. Неплохо? Да. Мог бы работать флористом? Мог бы. Да. Вуиз табере та сяська кертытэз кузьманы. Нош кинлы, учкоды. Надя! Ӟечкыласько тонэ яратӥсьёслэн нуналэнызы, сӥзисько тазалык, ваньзэ умойзэ, шумбур тыныд, мар бон шуисько, Надя, мед тынад ваньмыз умой луоз. Давай. Спасибо скажи. Спасибо.